Minu nimi on Allar Veelmaa ja tänases üsna lühikeses videotunnis me räägime tõenäosuse mõistest ning vaatame ka seda, kuidas saab siis tõenäosust mõningatel lihtsamatel juhtudel arvutada. Tõenäosuse mõistet me tegelikult kasutame täiesti alateadlikult igapäevases kõnes. Näiteks, homme ma saan tõenäoliselt matemaatika kontrolltöö 2. Homme tõenäoliselt sajab vihma. Tõenäoliseks lähen ma kebaabimüüjaks õppima. Ja nii edasi ja nii edasi. Peale selle, loomulikult vaadake, me puutume tõenäosusega kokku, ehkki me seda ei pruugi üldse teada. Ka siis, kui me ostame loteriibileti. Ja kui loosimine on toimunud, siis me oleme natuke pettunud, aga mitte eriti, sest et me pole ju kunagi võitnud. Ja kuidas siis see tõenäosus siin kujuneb? Näete, üldiselt on lugu niiviisi. Tõenäosus on soodsate võimaluste arv jagatud kõikide võimaluste arvuga. Nii defineeritakse tõenäosus. Kõige paremal juhtumil, näete, kõikide võimaluste arv ja soodsate võimaluste arv on täpselt võrdne. Näiteks mõnel laadal on loterii, kus on siis suur silt väljas, et iga loos võidab. Ja nii ongi. Iga loos võidab. Te maksate näiteks selle loteriibilete eest euro ja võidate oletame näiteks pudelikorgi. Või keegi õnnelikum võidab näiteks pesumasina. Nii et igaüks võidab midagi, aga need võidud on loomulikult sel juhul siis väga erinevad. Nüüd natukene sandim lugu on siis, kui meil üldse soodsad võimalusi ei ole. Kui me näiteks heidame täringut, tavalist täringut ja nii väga loodame, et me saame 7 silma, siis tõenäosus selleks, et me saaksime 7 silma, on 0. Soodsad võimalused puuduvad ja üldse on võimalusi 6. 1 silm, 2 silma, 3 silma, 4 silma, 5 silma ja 6 silma. Vaatame nüüd sellist ühte väike kena mängu asja siin ja näete, siin on ka siis küsimused kohe. Meie käes küsitakse, et kui suur on tõenäosus, et nool peatub punases sektoris. Me hakkame vaatama. Meil on, näete, kogu see ketas jaotatud 4 võrdseks sektoriks. Punaseks on siit värvitud 1/4. Järelikult soodsaid võimalusi on meil hetkel 1 ja üldse on võimalusi 4. Nüüd võime mõelda ka selle peale, et kui ma nüüd korra satun siia punasesse sektorisse, et kas see välistab nüüd selle, et järgmine kord või järgmise 10 katse jooksul jälle siia satun. Kõigepealt näete, meil on siin vastamata eelmisele küsimusele, kui suur on siis tõenäosus. Tõenäosus on siis 1/4. Ja kui ma nüüd seda spinnerit siin panen mitu korda tööle, näete, oli sinises ja läks sinisesse. Ja nüüd on rohelises sektoris. Ja näete, teist korda järjest rohelises sektoris. Nüüd ma enam punasega nagu ei hakka riskima, ma kolin üle rohelisse, kuna näete, see tundub, et on selline võidukas sektor. Ja loodan, et saan jälle rohelise. Ei saanud. No vaata, mis nüüd juhtub. No nüüd ma kolin siis siia, näete. Vaatame, kas ma nüüd siin hakkan võitma. Ai, ikka ei võida. No mis on? Ja jälle ei võida. Nii et näete, nagu needu selitab mind hetkel, ükskõik millise sektorisse ma ka ei läheks, see sektor ei võida, näete. Jälle ei olnud võidusektor. No põhimõtteliselt ma nüüd loobun, sest et kaua ma ikka siin mängin. Kui suur on tõenäosus, et nool peatub siis mustas sektoris? Meie õnneks näete või kahjuks musta sektorit pole. Järelikult soodsaid võimalusi on 0 ja kõiki võimalusi on 4, 0/4 ehk 0. Kui suur on nüüd tõenäosus, et nool peatub punases või sinises sektoris? Ja vaadake, punane ja sinine
moodustavad tervest sellest ringist juba poole. Nii et näete, soodsaid võimalusi on tekkinud kaks tükki ja kõiki võimalusi on neli. Järelikult tõenäosus, et me satume siis sellesse võidukasse sektorisse, on üks kahendik. Nüüd kui me siin suurendame näiteks sektorit arvu, ma võin siin ette need segmente teha siis juurde ja panen siis nüüd kaheksa tükki siia. Loomulikult saate aru, et nüüd võib siis ülesande sõnastada hoopis teistmoodi. Punaseid on tekkinud, näete, siia kaks tükki, aga need punased ei ole päris ühtemoodi punased, üks on vähe heledam kui teine. Täpselt sama jutt on roheliste kohta. Ja kui suur on nüüd tõenäosus, ma satun kollasesse sektorisse. Sektoreid on üldse kokku, loeme üle igaks juhuks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 tükki, jah? 8 sektorit. Et ma satun kollasesse. Järelikult soodsed võimalus on 1, kõiki võimalusi 8, järelikult 1 kaheksandik. Ja näete, napilt ei puudu, oleks peaaegu võitnud. Ja nüüd läks napilt üle. Nii et näete, me võime siin päris kaua mängida. Nüüd on tundub, et ta on siiski rohelises. Ühesõnaga näete, selle spinneriga mängides me saime siis teada, kuidas siis me saame lihtsamatel juhtudel tõenäosust arvutada. Võtame nüüd ühe päris lihtsa ülesande. Klassis on 9 poissi ja vastama kutsutakse üks poiss. Kui suur on tõenäosus, see poiss on Jaan. See on väga riukalik ülesanne. Vaadake, meil võib olla nüüd päris palju võimalusi. Ja nimelt võib juhtuda nii, et selles klassis ei ole mitte ühtegi Jaani. Jaanide arv on 0. Loomulikult siis ka tõenäosus on 0, sest soodsaid võimalusi on 0 ja võimalusi üldse 9. Kui selles klassis on täpselt üks Jaan, siis soodsaid võimalusi on 1 ja üldse võimalusi 9, et näete, tõenäosus on 1 üheksandik. Kui selles klassis on 2 jaani, siis on tõenäosus 2 üheksandikku. Kui on 3 jaani, on 3 üheksandikku. Ja mine tea, äkki selles klassis õpivad ka ainult jaanid. Sel juhul on tõenäosus 9 üheksandikku, ehk võrdne 1. Tõenäosus üle ühe olla ei saa ja vähem kui 0 samuti mitte. Nii et näete, sellel ülesandel oli väga selline huvitav lahendus. Nüüd räägime siis sellest, mis on kindel, võimatu ja juhuslik sündmus. Kindel on täringu veeretamisel see, et me saame kas ühe silma, kaks silma, kolm silma, neli, viis või kuus silma. See on ka päris kindel. Võimatu on see, et me saame kaheksa silma. Tavalise täringuga seda ei saa. Ja juhuslik, no tuleb või ei tule, on näiteks nelja silma saamise tõenäosus. Ja kuna siin on näete mulle öeldud, et veereta täringut, et kaua siin seda täringut ikka vaadata, siis me teemegi seda, hakkan täringut veeretama, ma tahan saada nelja. Nii, näete, kolm korda olen veeretanud, neli korda, enam ei jaksa, ja tuligi, näete, sain neli silma. Nii et, kui suur on tõenäosus, näete nüüd ülesanne küsimus, et me saame 1, 2, 3, 4, 5 või 6 silma. See tõenäosus on loomulikult 1. Ja mingit küsimust rohkem ei ole. Kui suur on tõenäosus, et me saame 8 silma. Sellel täringul pole sellist tahku. Täring on kuubi kujuline, kuubil on 6 tahku, nii et näete, silmad on 1-6, kui on tavaline täring. Nii et tõenäosus 0. Kui suur on tõenäosus, et me saame 5 silma. Kui see täring on korralikult tehtud, siis on ühe tahu peal 5 silma, aga tahku siis on täringul 6.
Ja järelikult on siis tõenäosus 1/6. Mitte 1/5, eks ole, et jutt on viies silmast. Ja siis oleks ühe silma saamise tõenäosus 1/1, eks 1. Nii et nii ei ole. Nii et vahet ei ole siin, kas on üks silm, kaks silma või siis viis silma. Ja neli korda täringut heites iga kord kolm silma. Vot see on juba nüüd päris tülikas ülesanne. Tegelikult selliseid ülesandeid lahendatakse juba keskkoolis. Aga me võime siin vaadata korra, et näete, neli korda heites iga kord kolm silma. Iga kord tähendab seda, et siis on ja lause. Ja teeme siis katse, vaatame. Neli korda, nii et alustame. Kolm silma ei tulnud, järelikult mul edasi nagu mõtet teha ei ole. Peaks hakkama nüüd uue katsega jälle pihta. Aga kuidas see arvutamine nüüd siis tegelikult käib? Kolme silma saamise tõenäosus on 1/6. Et ma järgmine kord saan kolm silma, on jälle 1/6. Kolmandal korral kolm on jälle 1/6 ja neljandal korral kolme tulek. Jällegi 1/6, nii et tegelikult tuleb siis 1/6 võtta astmesse 4. Aga see ülesanne jah, on natukene veel meie jaoks liiga keeruline praegu. Nii et siis edaspidi vaatame keskkooli klassides selliseid ülesandeid. Nüüd võtame ühe ülesande kaardipaki kohta. Ilmselt olete te elus kõik kaarte mänginud. Kui mitte just väga tõsised mänge, siis linnade põletamist kindlasti. 52 kaarti on selles pakis. Kui suur on tõenäosus, et ühe kaardi võtmisel me saame ruutu 6? Hakkame mõtlema. Mitu ruutu 6 selles pakis on? Loomulikult on vastus 1 kaart. 1 ruutu 6, järelikult tõenäosus on 1/52. Näete, kaarte on üldse 52 tükki. Kui suur on nüüd tõenäosus, me võtame musta kaardi. Vaadake, kaardipakk jaguneb, näete, kaardid on musta värvi ja punast värvi. Aga need värvid ja kaardid lähevad ju pooleks. Pooled on punased, pooled mustad. Järelikult, kui me 52 jagame 2-ga, saame 26, nii et 26 1/52. Ehk lihtsamalt öeldes 1/2. Nii et tõenäosus, et te kaardipakis võtate musta kaardi, on täpselt 1/2. Muide, punase kaardi võtmise tõenäosus on täpselt sama. Musta või punase? No vaadake, selles kaardipakis, näete, kui ma siin veel klõpsin, te näete iga kord erinevat kaarti, aga te ei näe, et ükski kaart oleks siis sinist värvi või rohelist värvi või pruun. Need kaardid ongi ainult mustad või punased, järelikult 1/2. Tõenäosus loomulikult kokku on siis 1. See on kindel sündmus. Kui suur on tõenäosus, me võtame poti 8. Poti 8, muide küsimus on ju täpselt sama, mis ruutu 6 puhul. Mitu kaarte on sellist? Poti 8. Üks kaart, järelikult 1/52. Kui suur on tõenäosus, et me võtame väiksema kaardi kui 2? Tähendab, siia peab olema siis trükitud mingisugune sümbol, arv, mis on kahest väiksem. 52 kaarti. Need, kes on kaardipaki käes hoidnud, teavad, et kõige väiksem kaart ongi 2, nii et järelikult tõenäosus on 0. Kui suur on tõenäosus, et me saame suurema kaardi kui S? Näete, praegusel juhul ongi meil S siin pildi peal. S-as suuremat kaarti ei ole, nii et tõenäosus jällegi 0. Kui suur on tõenäosus, me saame vähemalt kuninga. Vaadake, vähemalt. Nüüd hakkame mõtlema, kas on veel kuningast kangemaid kaarte. On küll, S on kangem tavalistes mängudes. Nii et ühesõnaga näete, meil tuleb arvesse nüüd 4 kuningat, kuna kaardipakis on 4 masti. 4 kuningat ja 4 S-a, nii et näete, järelikult me peame siis võtma soodsate võimaluste arvu, ehk siis 8
ja üldse on siis võimaluste arv 52, nii et 8 50 kahendikku on tõenäosus. Loomulikult seda murdu 8 50 kahendikku me saame taandada. Nii et näete, ka kaardipakiga saab teha siis päris huvitavaid ülesandeid. Ja kui ma võtaksin nüüd veel mõned sellised lihtsad arvutusülesanded, siis tegelikult ju midagi väga keerulist ei tule. Oletame, et meil on üks klass ja selles klassis on meil 30 õpilast. Me teame, et 16 poissi ja 14 tüdrukut. Ja me teame ka seda, et õpetajal on alati komme ühte õpilast tunni alguses küsida, kui suur on tõenäosus, et see õpilane, keda küsitakse, on poiss. Soodsaid võimalusi, näete, on 16, üldse võimalusi on 30, eks ole. Järelikult tuleb meil tõenäosus 16 kolmekümnendikku. Ja kui me nüüd taandame, mõlemad arvud jaguvad ju kahega, me saame tulemuseks 8 viieteistkümnendikku, mis on natukene rohkem kui pool, aga põhjus on selles, et poisse on rohkem kui tüdrukuid. Nüüd teine küsimus. Kui suur on tõenäosus, et õpilane, keda küsitakse, ei ole poiss? Nii, ei ole poiss. Järelikult peab olema ta tüdruk. Tõenäosus, et juhuslikult valitud õpilane on tüdruk, on 14 kolmekümnendikku. Ja ka seda murdu me saame taandada. Tulemuseks saame 7 viieteistkümnendikku. Ja see tulemus on vähem kui pool. Noh, selge see, tüdrukuid on vähem. Nii et näete, kui ma nüüd küsiks, et kui suur on tõenäosus, et see õpilane, keda küsitakse, on poiss või tüdruk, loomulikult tuleb siis tõenäosuseks 1. Nii et näete, selle seltskonna puhul on siis asi selge. Nüüd, oletame, et mingis klassis on poiste ja tüdrukute suhe 2:1. Tähendab seda, et poisid moodustavad klassist 2/3 ja tüdrukud 1/3. Ehk siis 30 õpilase puhul tähendakse seda, et klassis on 20 poissi ja 10 tüdrukut. Nüüd küsimus on siis selline, et mulle tuleb sellest klassist vastu, väga koridori kõnnib üks õpilane. Kui suur on tõenäosus, et see õpilane on poiss? Kui suur tuleb tõenäosus, et see õpilane on poiss? Näete, kokku meil 3 osa klassis. 2 osa on poisse, 1 osa on tüdrukuid. Järelikult tõenäosus on meil 2/3. Ja võtame ühe sellise lihtsa küsimuse veel. Ühes asulas on meeste ja naiste proportsioon 6/13. Nii et näete, kui võtta 19 inimest, siis on 6 meest ja 13 naist. Mehi on vähem, mehel on juba kõik ära surnud selles külas. Ja nüüd tõenäosus, et kui kõik inimesed niimoodi panna seal küla vahel liikuma ja liiguvad siis kaootiliselt, liiguvad suvalises suunas, et nad ei saa ise ka aru, miks nad seal on ja mis suunas nad lähevad. Ja minu käest nüüd küsitakse, et kui suur on tõenäosus, et esimesena tuleb mulle vastu naine. Siis loomulikult tõenäosus, sel juhul on, näete, soodse tõenäosus on 13 ja üldse on võimalusi 19. Nii et
näete , selline see tõenäosus siis praegusel juhul meil tuleb . keerulisemad tõenäosusteooria ülesanded on kõik keskkoolis , nii et 11. klassis , kui kunagi sinna jõuate , siis õpite päris palju huvitavaid asju . aga esialgu nendest teadmistest meil piisab nii igapäevaelus kui ka siis eksami ülesannete lahendamisel .